Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no mus kuv yuav los hais ib txoj neej neeg hais tias yuav tau lub tsev muaj poj ntxoog nyob ntawm no Minneapolis. Yog li ntawm no, peb sawv daws sib coj los mloog txoj neej neeg ntawm no thaum pib kom txog rau thaum xaus, peb thiaj li paub hais tias yog vim li cas yus lub tsev ho muaj poj ntxoog no na. Yog li no, tus niam tsev ntawm no hais tias, ntawm kuv thiab kuv tus txiv wb ces wb los no txawv nroog los nyob rau hauv Twin City no. Ces thaum no wb los txawv nroog los xwb ces tsis paub dab tsi thiab nyob rau ob peb lub xyoo nram ntej no. Thaum no mas kuv thiab kuv tus txiv wb nyuam qhuav sib yuav tsis ntev, tau li tsib los rau xyoo xwb, tab sis kuv tus txiv yog ib tug neeg laus laus lawm. Ces thaum no wb tsiv los rau hauv nroog no ces txom txom nyem, kuv tus txiv txawm los ua hauj lwm. Yog niag hauj lwm ntawm no los pheej pheej yig xwb, yav tag los ua hauj lwm ib xuab moos cuaj dua xwb ces tau nyiaj tsawg tsawg ces txom txom nyem ces wb los nyob hauv nroog no ces wb txawm tau ib tug me nyuam. Wb los tau ib tug me nyuam ces peb nyob cov niag apartment xwb ces txom txom nyem thiab ti ti tas zog ces thaum no wb los tau kuv tus me nyuam ntawm no ces tus me nyuam los ho tsis hais tias nyob es txwm txwm hli mam li yug thiab lauj, niag me nyuam nyuam qhuav muaj rau hli xwb ces cas mus kuaj hoo maum ces nai maum hais tias tus me nyuam nyob tsis tau rau qhov twb uas no txeej txeej dej los lawm ces tus me nyuam nyob tsis tau es kom muab tus me nyuam tshem tawm thiab no ces wb txawm muab tus me nyuam tshem ces tus me nyuam me me thiab lauj ces txom txom nyem ces kuv tus txiv ib leeg mus ua hauj lwm xwb ces kuv niaj hnub nyob zov kuv tus me nyuam xwb. Thaum no muab tus me nyuam tshem tau ob hlis cia rawv tim hoo maum ncu fais xwb ces niaj hnub mus zov me nyuam tim hoo maum rov qab los xwb ces no zov zov ces nai maum kam rau yus nqa los tsev ces nqa los zov ces kuv txawm los zov kuv tus me nyuam ntawm no tau ntev ntev ntshe muaj plaub los tsib lub xyoo. Ces peb txom txom nyem tas zog ces xyov xyoo no xyov yog ua cas ces kuv tus txiv txawm mus nrog lawv yuav yuav leb ces wb txawm mus raug tau ib qho leb ib qho nyiaj. Wb raug tau ib qho nyiaj ces thaum no cov tsev nyob rau ntawm no Minneapolis ntawm no mas neeg muab tsoo tsoo pov tseg mas ib lub tsev no plaub tsib caug txhiab, ib lub tsev no plaub tsib caug txhiab, tab sis tub yees los tsis muaj, qhov cub los tsis muaj, qhov rooj qhov rai los tsis muaj, lub twg los lawv muab ntoo ntsia, lub twg los lawv muab ntoo ntsia, cov phaij dej los muab lauj tag, cov phaij dej hlau phaij dej tooj liab ces muab lauj tag coj mus muag li lawm. Ces dub muab cov tsev no tsoo tsoo phem phem li no, tej lub koj mus xauj ces ntub dej li ntub dej lwj ntsuav xwb. Ces thaum no tsev txawm phem phem li no ces xav xav tsis tau tsev yuav ces ua siab nyob nyob apartment tau ntev ntev ces muab qhov nyuag nyiaj ntawm no siv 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 yuav tas tiag tiag li lauj, qhov nyuag nyiaj uas kuv hais tias mus nrog lawv yuav leb es raug. Ces thaum no wb thiaj li, kuv ho los mus ua hauj lwm, thaum no me nyuam loj zog me ntsis ces no muab me nyuam sib hloov nto zov, kuv tus txiv mus hauj lwm los txog kuv tus txiv los zov ces kuv ho mus. Ces wb sib sib hloov zov kuv tus me nyuam li no ces no kuv ho los mus ua hauj lwm, kuv ho los mus ua hauj lwm li no tau ob lub xyoo tom qab no ces kuv rov qab tau kiag ib tug me nyuam ntxiv lawm thiab lauj. Tau kiag ib tug me nyuam ntxiv thiab ces nyob tsis tau apartment lawm ces thaum no thiaj li los mus yuav tsev. Thiaj los mus yuav tsev ces mus xyuas lub tsev twg los tib cov niag phem phem lawv muab tsoo tsoo li no. Xyuas lub twg los tib cov niag phem phem lawv muab tsoo tsoo li no, pheej pheej yig xwb los lawv muab tsoo tsoo li no ces thaum no tsis muaj nyiaj lawm thiab. Hauj lwm los kuv tus txiv tsis ua kiag li lawm thiab, tawm kiag los nyob zov me nyuam tos kuv ib leeg ua lawm xwb. Ces nyuaj nyuaj siab ces ua ib siab los mus yuav lub tsev ntawm no. Lub tsev ntawm no mas muaj ib hoob pw loj loj thiab ib hoob nyob loj loj rau hauv basement, ho muaj ob hoob pw thiab ib lub hoob nab nyob rau ntawm main floor, ho muaj hoob niag attic saud xab saud ces ua ib hoob pw loj loj rau saud kiag. Ces muaj ib lub hoob nab nyob qab lawm thiab. Tab sis mas wb los mus yuav lub tsev ntawm no ces peb tsawg tsawg xwb ces peb yeej tsis mus saud, tsis mus hauv qab daus li. Yeej kho zoo rau thaum no lawv yuav muab muag rau yus ces lawv yeej muab pua khav pem thoob plaws tseg kiag hoob nyob tsis pua. Ces thaum no wb txawm los yuav tau ces kuv txawm hais tias, o, hoob nyob twb txias txias ko taw ces twb yog yuav nyob tas hnub tas hmo ces mus ntiav kom lawv tuaj pua no ces kuv txawm mus ntiav lawv tuaj pua khav pem thoob plaws rau lub hoob nyob thiab lawv txawm muab hoob uas tso tso cav ntxhua khaub ncaws tu zoo zoo, kho du lug zoo zoo, thiab kuv kom lawv vov tag nrho thiab. Ces lub tsev ntawm no yuav pheej pheej yig xwb, lawv twb kho tag nrho zoo zoo li no. Ces nim no thaum tus nqi yuav nyuam qhuav yog es no 60 tawm txhiab xwb, ces yuav tag ces kuv thiaj kom lawv tuaj kho hoob niag ntxhua khaub ncaws ntawd thiab kom nim no tuaj pua khav pem ntxiv thiab no kho lub niag lawj uas nyob nraum zoov thiab. Ces tau lub tsev ntawm no zoo zoo kawg, tsis loj tab sis zoo zoo nyob es sab tim no yog tsev kawm ntawv xwb ces muaj lub niag phoj nyob hauv xwb ces tsis muaj neeg pov rawm yus li. Ces lub tsev ntawm no yog ib lub tsev nyob tau zoo xis xis neeg ntsiag to li no ntag. Tab sis mas tag nrho lub niag noj Minneapolis no mas nej paub hais tias yog cov neeg dub nkaus xwb ces thaum no wb kho tsev tag li no ces wb twb los nyob lub tsev ntawm no tus yees yeej tsis ntshai dab tsi, yeej tsis hnov dab tsi, tsis muaj ib qho dab tsi ua rau yus nim no xav txog hais tias tsis tau luag los yog hais tias yuav muaj tej yam dab tsi es yus yuav ceeb los yog yus yuav ntshai li os. Txawm yog yus ib leeg xwb los yus yeej tau tau luag, ho yog tias me nyuam nyob, yus tus txiv nyob los yus yeej tau tau luag yus li ntawd. Yeej tsis ntshai dab tsi li. Ces peb los nyob lub tsev ntawm no tau kiag li peb lub xyoo xwb ces no kuv rov qab los tau ib tug me nyuam ntxiv dua thiab. Ces thaum no kuv muaj peb tug me nyuam lawm lauj. Ces kuv tus txiv tsis xav zov me nyuam thiab tsis xav ua hauj lwm lawm thiab. Thaum no ces nws hais tias nws mob lawm. Ces mus tham tau cov nkauj muag tim Nplog teb lawm ces nws hais tias nws mob lawm no ces nws los nyob tsev ces kuv kom nws zov me nyuam los nws hais tias kom kuv kav tsij mus thov daycare zov. Nws mob lawm nws zov tsis tau kuv cov me nyuam lawm no ces thaum no nyuaj nyuaj siab kawg ces kuv txawm mus thov daycare. Kuv txawm mus thov thov daycare tau ntev ntev ces lawv txawm sau ntawv tuaj hais tias lawv kam them lawm no ces kuv thiaj li pheej xa xa kuv peb tug me nyuam mus rau daycare. Kuv pheej xa kuv peb tug me nyuam mus rau daycare ces nim no sawv ntxov li 4 moos 30 ces kuv xa kuv cov me nyuam mus rau tom daycare ces kuv mam mus hauj lwm. Kuv pib hauj lwm li no 6 moos ces kuv pheej ua li ntawm no, kuv pheej ua li ntawm no cas kuv yeej tsis nco qab ntshai dab tsi kiag, yeej tsis txob tsis txhawj tsis ntshai dab tsi. Thaum no ces no ua li no tau ob xyoos ntxiv. Ces thaum no kuv tus txiv hais tias nws mob mob taw vwm ces thiab mob mob laug es yog hais tias kuv tau daycare tib si ua kuv puas kam nws mus nyob tim teb chaws Nplog ib ntus. Peb yeej tsis muaj kwv tij nyob tim teb chaws Nplog lawm, mus ces kuv tshuav neej tsa nyob tid ces mus nrog dab laug lawv nyob xwb no. Thaum no ces hais li no rau kuv xwb ces hais zoo zoo no ces o, los ua hauj lwm ob peb xyoos no ua ua nkha thej ces kuj tau me me nyiaj thiab tias yog yuav mus los pom chawj nws mus nws, nws los nyob nyob nws twb thov tau nws qhov niag nyiaj exercise lawm no ces no thiaj hais tias yog yuav mus los koj mus koj, mam li ua siab ntev xa me nyuam mus rau daycare no ces no nws hais tias nws yuav mus ntev ntev tas zog no los kuv txawm hais tias a, Yog mus ntev ntev tsuav yus nyob taus mas mus tiav nim yuav zoo li qhov yus xav los cas lauj. No ces thaum no nws txawm mus lawm ntag. Nws mus lawm ces xav hais tias ntshe yuav ua li cov lus hais no ces nws mus lawm. Nws mus lawm ces thaum no nws mus txog tid ces nws tsis ua li cov lus hais. Nws mus txog tid ces nws yeej tsis pub dab laug lawv paub hais tias nws mus nyob qhov twg li lawm. Nws tsis pub dab laug lawv paub hais tias nws mus nyob qhov twg li lawm ces thaum no nws mus xauj kiag cov nyuag hoob uas zoo nkaus cov tub kawm thiab ntxhais kawm tuaj nyob nyob kawm ntawd, ib nyuag hoob me me aiv noj ntawd pw ntawd. Ces nws tab meeg caw nws cov nyuag hluas nkauj tuaj nrog nws nyob nrog nws pw ntag. Tus no tuaj nyob ib ob vas thiv, tus no niam thiab txiv txib kom mus ua liaj ua teb, tus no mus lawm ces ho coj lwm tus tuaj. Tus no tuaj nyob ib ob vas thiv ces tus no niam thiab txiv txib ces tus no ho mus lawm, ces ho coj lwm tus tuaj. Nws mus ua nws li no rau sab tim teb chaws Nplog xwb ces kuv tab xa kuv cov me nyuam rau daycare thiab kuv tab mus ua kuv hauj lwm kuv los tsev. Ces nws mus tau muaj rau lub hli ces nws hais tuaj hais tias kom kuv muab nws lub tsheb muag xa mus rau nws siv vim hais tias nws nyiaj tag lawm. No ces kuv los chim chim kuv thiab ces kuv tias nws tsis los los cas ces nws hais tias noj peb caug nws mam li los. No ces kuv muab nws lub tsheb muag kiag tau es nim no 18 txhiab ces nim no nws hais tias kom muab 10 txhiab xa mus rau nws es tseg yim txhiab ntawd no nws los nws mam los siv. No ces kuv thiaj li muab kiag 10 txhiab xa mus rau nws. Ces noj kiag peb caug ces nws los txog ntua ces nws hais tias kom kuv muab rau nws. Ces thaum no kuv nyob kuv tsev ntev mus no kuv yeej tsis hnov dab tsi, kuv yeej tsis pom dab tsi li thiab. Ces kuv txawm hais tias ua cas ho yuav kom kuv muab rau nws, nws txawm siv coj mus siv dab tsi? Nws tias dab tsi los kom txhob nug noog, kav tsij muab rau nws no ces kuv txawm muab tag nrho nws cov nyiaj rau nws lawm thiab. Thaum no kuv muab tag nrho nws cov nyiaj rau nws lawm ces no nws wb txawm muaj me ntsis lus tsis sib haum ces wb txawm sib yws txog qhov es nws mus nyob tim teb chaws Nplog cas nws tsis mus nrog uas dab laug lawv nyob li hais es nws pheej mus nyob nws tsev li ntawd ces tab mus coj rawv cov niag hluas nkauj uas tsis muaj tswv ntawd tuaj nrog nws nyob xwb ces no kuv thiab nws wb txawm sib yws me ntsis ces nws hais tias nim no nws yeej tsis xav nrog kuv nyob lawm, kuv niag tsev qias qias neeg muaj muaj dab, niag neeg los tseem heev tshaj niag dab no ces cem li ntawd tab sis kuv tsis paub hais tias thaum kuv mus hauj lwm lawm tshuav nws nyob ua nws puas pom dab tsi. Ces nws wb txawm sib ceg sib ceg li ntawd tag ces nws sau nra khiav pais tom nws cov kwv tij lawm. Ces thaum no nws sau nra khiav tom nws cov kwv tij lawm lauj, ces nws hais ua plaub tuaj rau kuv hais tias nws lub tsev thaum wb yuav los txog rau thaum es nws tsis nrog kuv nyob no lawm dab tsi nws tsis hais, kom kuv muab 26 txhiab rau nws tso, nim no muab 26 txhiab rau nws tso ua ib daim ntawv hais tias lub tsev kuv yuav nyiam ua cas los nws tsis muaj xaj nyob hauv lub tsev, nws tsis hais dab tsi txog kuv thiab lub tsev li lawm. Ces sib hais sib hais sib hais sib hais ces kuv thiaj chim ces no wb thiaj li mus ua daim ntawv sib nrauj ces wb thiaj li mus ua nim no ua daim ntawv hais tias kuv muab 26 txhiab rau nws es nim no nws tsis hais txog lawm no ces kuv thiaj li mus tom npeej ces thiaj mus ua tag thiaj mus rho nyiaj li ntawd rau nws tag ces thib no nws khiav lawm. Nws khiav lawm ces tshuav kuv thiab tshuav kuv cov me nyuam ces no kuv txawm muaj ib tug niag viv ncaus kwv tij twb laus laus lawm, tab sis mas twb laus laus ces nws tus txiv tuag ces tshuav nws thiab nws ib nyuag me nyuam tub me, ho cov mas lawv yeej muaj neej tag ces ob niag niam tub ntawm no txawm los nrog peb nyob. Los nrog peb nyob nyob tau ib xyoos ces nkawd txawm hais tias no nkawd mus yuav tau tsev lawm no ces nkawd txawm khiav mus yuav tsev ces nkawd txawm khiav mus nyob nkawd lawm. Ces thaum no muaj ib hnub niag tshav tshav ntuj ces peb coob coob ces txhua txhua zaus peb mus tom tshawj tab sis hnub ntawd peb txawm hais tias no kom peb lawb tshawj tso peb los pem tsev es Yog kuv cov me nyuam lub paws tes, kuv cov me nyuam mas txhua xyoo pheej tau lub caij summer xwb ces ua ntej ua qab xwb ces no txawm muab tag nrho kuv cov me nyuam coj los ua paws tes rau ib hnub ntawd, thiab muaj ib tug phooj ywg ob tug thiab ces txawm muab lawv tsib tug coj los ua paws tes ua ke rau hauv peb tsev. Ces ua paws tes saum no tag ces txawm txhoov khej rau lawv noj tag ces cov niag txawm hais tias sov sov thiab nim no peb yuav tu tsev ces nej cov me nyuam yaus mus nyob hauv qab lawm. Ces thaum no cov niag me nyuam tsis yog cov me me xwb, muaj cov niag 11 xyoo 12 xyoo mus 2 xyoo 3 xyoo 4 5 xyoo ntawd lawv muaj li ze 20 tus me nyuam pob. Ces cov niag txawm mus ib co niag nyias nqa nyias cov khoom, nyias nqa nyias cov niag iPhone, iPad lauj, toy lauj, ces cov niag me me txawm mus play tom lub hoob nyob, cov niag loj txawm mus pw rau tom lub niag hoob txaj. Ces cov niag txawm mus phov hauv qab lawj nrov, nqaj to txawm mus qw los vab vab ces cov niag txawm hais tias, cas pheej hnov nkaus dab tsi ua khuj khuav tom lub niag hoob uas ntxhua khaub ncaws tod tuaj. Rau qhov thaum ub mas peb muag muag khoom ces kuv muaj cov niag khoom uas muag tsis tag, cov niag laj auv ntawd ntau ntau thiab ces kuv ntim tau ob peb niag thawv coj mus teem, ob peb niag hnab coj mus teem rau hauv thiab. Ces cov niag txawm hais tias lawv family lawv pheej hnov dab tsi nyob tod no ces cov niag txawm mus, ib co mus xauj ces ib co pw tom no, ces ib co mus xauj ces ib co mus lawv qab mus ces cov niag sib hem ces khiav los ces txawm hais tias lawv pom ib tug niag pog Meskas laus laus nyob rau hauv es nws ob txhais tes no caws caws es yuav tuaj khawb lawv no ces cov niag tod sib hem tom pog laus ces khiav los rau tom cov niag tom hoob nyob thiab hoob pw tom no ces cov niag hlob tom no txawm sawv mus ces txawm maj maj thiab mas txawm khiav nrov voog mus ces ib tug tseem nqa lub iPhone, ib tug tseem nqa lub iPad ces cov niag ntawm no mus txog tod ces ib co niag sib hem, ib co niag txawm hais tias peb twb mus tshawj lawm tsis muaj dab na no ces muaj ib tug me ntxhais nws twb loj loj lawm, nws twb yog li 12 xyoo lawm ces nws txawm nqa rawv nws lub iPad ntawm txhais tes ces nws txawm cia li muab nws lub iPad tig loo rau ces nws txawm thaij tau. Ces nws thaij tau ces cov niag ci sib hem hauv qab lawj ces khiav nrov voog ua nws niag ntaiv ntsawm nkaus hauv los saum no hais tias lawv yeej tsis tau luag li, lawv pom ib tug niag dab nyob hauv no ces qas ib nrab hais lus Hmoob ib nrab hais lus Meskas ces sib tw khiav quaj txij txej hauv niag ntaiv hauv qab lawj khiav los mus ces nce ntaiv hauv los tshwm plaws ntawd mas ncau kiag ob qho hauv ve, ib qho los rau tom hoob ua mov noj ho ib qho los rau tom hoob nyob ces cov niag txawm nrov voog los mus ua ob qho niag hauv ve ntawd ntsawm nkaus ces tej tug niag quaj zaws ces nim no cov laus txawm muab cem cem hais tias kom txhob dag dag no ces thaum no peb cov niag poj niam nkaus xwb ces txawm muaj tus phooj ywg sab tod nws coj nws ob tug me nyuam tuaj koom pawg tes ntawd lawv tus niam hlob thiab tus txiv hlob thiab lawv tus nyab thiab lawv ob peb tug brother hlob thiab lawv leej txiv thiab tuaj ces cov niag txiv neej ntawd txawm sib tw mos tsaus tsi mus rau hauv ces lawv txawm hais tias lawv twb tsis pom dab tsi. Tag nrho cov niag me nyuam yaus ntawd cia li nyias khaws nyias khau nyias khaws nyias khoom ces nyias nqa nyias cov iPad iPhone ces lawv txhib lawv niam lawv txiv hais tias kom mus tsev muaj dab lawv tsis tau luag nyob no ces o, thaum no ces cov niag no sib txhib tsuag tsuag li no tib pliag xwb ces lawv khiav lawm tsev tag ces cov niag txiv neej ntawd mus xauj xauj qab lawj tsis muaj dab tsi ces lawv los lawv khiav lawm tsev tag lawv hais tias kom txhob ntshai me nyuam yaus tsis tau plis hniav ntshe lam sib hem xwb. O, muab tus ntxhais lub iPad los saib pes tsawg los yeej muaj ib tug niag laus laus plaub hau dawb paug ob txhais niag tes nkhaus vos nrha ris o wv ces muab kuv niag ntxhais cem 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 hais tias puas yog kuv niag ntxhais thaij tau tiag tiag no los txawm hais tias ab, peb coob coob mus saib es peb hais lus Mis Kas rau nws es nws yeej cev cev tes tuaj rau peb, nws yeej yuav khawb peb, peb thiaj thaij tiag tiag li hos ces o yog thaum no ces lawv lawm tsev tag ces tshuav peb cov niam tub ces taws teeb tsus los tsis tau luag lawm ntag lais thaum no na. Ces txawm ntshai ntshai ces ib ntus ntawm no txawm ua ncauj nrus hais tias ab, tsis tau luag ces yuav ua cas lauj. Thaum no ces pib nyuaj siab lawm ntag na, yeej tsis pom dab tsi li, tsuas yog pom zaum ntawd xwb. Ces thaum no yeej tsis tau luag kiag tag li lawm ces ua neeg cuav zos ntau lawm xwb lauj. Mus cuav zos li mus cuav zos lawm xwb, txhua txhua hnub ces pheej xav tawm mus hnub tsis tau luag nyob hauv tsev li lawm. Ces thaum no rov qab hais kom niag niam laus ntawd los nrog nyob los niag niam laus ntawd hais tias tshuav nws lub tsev thiab nws yuav tau lub tsev lawm kom mus nrog nws nyob lawm xwb. Ua li ces nws tsis tau luag lawm thiab. Ces ua li no ces xav xav ces thiaj muab lub tsev ntawm no tiv muag. Kuj yog muaj muaj hmoo thiab. Kuv muab lub tsev tiv muag kiag ib nyuag ntu tsis ntev tag los no, cov tsev nce nqi kiag no ces kuv tawm kiag hauj lwm los muab tsev tu thiab. Yus ib leeg xwb, thaum los nyob mas ob leeg ces npaj lub neej loj loj, npaj cuab npaj yig ntau ntau. Tab sis thaum no tsis sib hlub lawm ces nim no nws khiav lawm ces khoom ntau ntau tas zog ces kuv tawm kiag hauj lwm lawm thaum no. Tawm kiag hauj lwm ces los muab lub tsev tu tsuag tsuag tsis tau luag ces hu kom niag niam laus ntawd, niag niam laus ntawd los twb tsis ua hauj lwm thiab, niag niam laus ntawd tuaj ua luag thiab tuaj pab thiab no ces niag niam laus ntawd tuaj ua luag ces muab lub tsev ntawm no tu tsuag tsuag, muab kuv tsev ntawm no tu mas ho yog sab tiag tiag li, tu mas tsis tau luag thiab mas ho yog ntshai tej ntawd thiab mas nyuaj siab kawg nkaus li ces muab tsev tu tsuag tsuag tag nrho muab tiv muag kiag ces thaum no luag tej hais tias mab sua mab sua no, Meskas xwb ces Meskas ho tsis ntshai. Ces muab tiv muag kiag ces Meskas offer kiag tuaj ces kuv thiaj ua siab muab kuv lub tsev muag kiag rau Meskas. Es thaum no kuv muab tsev muag kiag rau Meskas tag nrho ces kuv zoo siab hlo hais tias nyaj yuav tsis txaus ntshai ntxiv lawm lauj. Ces thaum no kuv thiaj li muab tsev muag tag ces kuv mam los mus nrhiav tsev xauj. Kuv mam los nrhiav tsev xauj ces kuv kuj los xauj tsev nyob ces thaum no kuv muab tsev muag tag ces kuv tsis nyuaj siab. Ces kuv mam li los mus xauj tsev nyob mas kuv mas txhawj kawg nkaus, yog hais tias kuv muab kuv lub tsev ntawm no muag tsis poob mas xyov kuv yuav ua li cas, tab sis kuv ho zoo hais tias muab muag kiag no, muab tiv muag kiag no lawv ho cia li yuav kiag lawm es kuv ho dim plaws lawm. Mas kuj yog ib qho hais tias zoo kawg thiab, lawv yuav kuv tsev lawv kuj tsis nyom nqi li, ces thaum kuv yuav kuv lub tsev pheej pheej yig xwb ces muag no kuv kuj tau me ntsis thiab, kuv tus txiv ho muab tso tseg li ntawd rau kuv lawm ces no yus yeej tau me ntsis nyiaj thiab, tab sis muaj tej qho txom txom ntshai li ntawd mas ua rau kuv tsis tau luag kiag li. Ces tsam no kuv txawm muaj lub siab xav hais tias yog kuv cov niam tub xwb ntshe yuav tsis mus yuav ib lub tsev kheej li ntawm no lawm ces ua ib siab los xauj tsev nyob xwb mas txaus ntshai kawg nkaus, tsis paub hais tias cov me nyuam no txhob cem cem lawv play lawv cov xov tooj thiab lawv cov iPad thiab. Muaj tej qho lawv kuj ua tsis tau zoo, muaj tej qho lawv yeej ua tau zoo kawg thiab. Zoo li kuv tus me nyuam ntxhais ntawm no nws cia li thaij tau li no los qhia kiag rau yus mas kuv ntshai ntshai kawg no. Kuv thiaj txiav txim siab ua li ntawm no thiab. Kuv tus ntxhais ntawm no nws paub paub lus Meskas thiab nws loj loj lawm ces dab tsi los kuv yeej noog nws ntau lawm xwb. Yog li no peb yuav tsum tau pab peb cov me nyuam thiab, lawv paub paub tab kawg, lawv ua dab tsi los lawv yeej ua kiag kom tau, ua kom muaj plhuj na. Ces no lawv yeej pab tau, yeej ua tau zoo kawg nkaus li. Yog li ntawm no, txoj neej neeg no peb mloog los xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias txhua txhua leej txhua tus nyias yeej muaj nyias ib lub iPhone, ib lub iPad los yog ib lub cell phone nyob nrog nyias tus kheej nco qab ntsoov hais tias pom ib yam dab tsi txawv txav yuav tsum tau muab kiag yus lub xov tooj los thaij kom yus tau kiag ib qho ua pov thawj li no, es tej niam tej txiv tej laus lawv pom lawv thiaj ntseeg yus thiab no, yus thiaj tau qhov tseeb tseeb hais tias zoo li cas no na. Yog li ntawm no peb mloog txoj no lawm ntseeg siab hais tias peb ua dab tsi yuav tsum xav zoo zoo thiab yuav tsum es yus lub hlwb yuav tsum nrawm thiab nim no peb cov technology no zoo zoo lawm, tej zaum peb yuav ua tau tej qho zoo zoo li no thiab. Cia siab ntsoov hais tias mloog lawm los sawv daws txhob ntshai, es sawv daws nyob zoo.